Ekjon manu six times, choi bar muri kena jinda hua laga coffin pra, etu tu koile moi aji first time huni ase. Hi, viewers khan, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video tu koile mane, moi laga life te first time moi etu laga testimony huni ase. Shocking, asurit hoile bi bishi asurit laga kahani ase. Apuna khan bi etu hunia time te asurit lagibo pare. Aru kunba toh huni na thakibo pare, aru kunba toh koile moi nishina aji first time hunibole bi thakibo pare. Etu karne moikhan ekelogte sabole mon ase. Manu ek bar muri kena jinda hoise, etu toh moi huni thake. Hoile bi ekjon manu six times, choi bar muri kena jinda hua laga coffin pra, etu toh koile moi aji first time huni ase. To etu toh koile ami khan India laga nohoi, bahar laga ase, etu karne etu moikhan etu kobole mon jai ase. Etu laga testimony toh koile bishi asurit ekta ase. Tai laga naam toh koile Ismail Ajiji eneka koi ase. Aro tai toh koile East African Tanzania, aro etu bi Uclever Island te tai eneka jonom hua laga ase eneka koi ase. Aro tai toh koile bishi dukhia family pra belong kura ase eneka huni pai ase. Tai ke jonom kura ama baba logote tai nathakia karne, tai toh koile tai la sibling khan, tai laga ghor manu khan logote thaki kena tai eneka dangor hua laga ase koi ase, aro bishi dukhia family laga ase eneka huni pai ase. To chalo, tai kineka kineka murishe, aro etu khan moi apuna ekta ekta kurina moi choita kobole try kuri sabo. Number one, tai mura toh koile, tai khan thaka laga ghor julishe koi ase. Jui pra jula time te, tate tai olabo napari kena, tai laga body khan bi julishe, aro tai tate pra smoke khan pra bon kuri kena, tai tate pra mura toh koile manu pra tai laga dead body toh olaishe koi ase. Olai kena, tai toh itya toh murishe koi kena, coffin khan pura ready kuri kena, itya toh funeral lobole, sermon dibole karne kura time te, tai toh tate pra coffin pra tai eneka jinda hoishe koi kena, tate laga manu khan bi bishi bosti manu khan bi shock khai kena eneka suru kura laga ase koi ase number one. Ghor jula time te tai bi tate mura toh koile tai tate pra jinda hoi kena suru hua laga ase eneka number one toh ase. Aro number two toh koile tai kam kura jaga te tai accident hoishe koi ase na, tate accident hua toh koile tai bishi serious hoi kena manu khan pra tai ke uthai kena rakhia time te tai tate bi murishe koi ase. Muri kena tai la ghor manu khan, bosti manu khan, sob bi itya toh tai murishe koi kena, same coffin khan ready kuri kena thaka time te tai laga life bi aro jinda dui bar back hoishe koi ase. To etu time te manu khan toh bishi polaishe koi ase, tai eneka jinda hua time te tai ke bhoi laga aro asurit laga pra manu khan toh tai funeral lobole aha khan toh koile tate pra bishi manu polaishe koi ase tai ke sai kena. Aro etu time pra manu khan toh tai ke bishi shock khaishe aro kunba toh ghin kura ena hoina suru kura la ase. Second time tai kam kura jaga te jokhom pai kena tate pra tai muri ja laga manu aro dui bar jinda hua laga etu testimony aro koi ase. Aro third wala toh koile tai malaria. Etu toh tai eneka dui bar eneka kura bishi tai ghor alag te bohi jai ase koi ase. Tai laga ghor manu khan logote nohoi kena alag logote, kile hoile tai laga ghor manu khan logote tai bohibole olop digdar hua karne eneka alag te bohi ase koi ase. Aro tai ekla thakia laga ase koi ase. To malaria bimar lagi na tai bishi serious hua bishi te hospital te jai ase koi ase. Kile hoile tai dukhia manu ekta hua karne tai khabole bi digdar. Aro tai eneka dui bar muri kena jinda hua bishi te manu khan toh tai ke kam, hajira kuribole khan bi tai napai koi ase. Kile hoile tai ke manu hi log napai aro manu hi tai ke log pabole nabisare koi ase. To malaria bimar hua toh tai bishi serious hoi ja bishi te hospital te ja toh koile doctor khan pra tai toh murishe koi kena tai la ghor manu khan te information dia time te aro bi same tai la ghor manu khan ahi kena tai ke bag loi kena pick kura time te tai toh aro tate pra jinda hoishe koi ase. Tin number te malaria bimar pra muri ja manu aro jinda hoishe eneka tai khan la kotha hisab pra testimony tu huni ase. Aro fourth wala toh koile tai logote snake pra kamurishe koi ase. To etu time te bi snake pra kamura toh koile tai laga body sob te poison khan spread hoi ja bishi te tai ke hospital te loi jaishe koi ase. To hospital te loi jai kena tate pra tai toh muri jai kena, muri ja toh koile 3 days dead body tai hospital te thakishe koi ase. To etu piche te hi tai la ghor manu khan toh hosa bi tai toh murishe naki koi kena aha time te aro doctor khan pra bi tai murishe koina tai khan tai ke eneka rakhia laga ase koise, dead body rakha jaga te. To 3 days tate thaki kena etu piche te tai la ghor manu khan loi ja time te tai toh aro jinda back hoishe coffin pra koina aro etu laga char number wala etu huni pai ase. Aro etu olop moina bishi te eneka snake pra kamurina bishi te tai olop moina bishi te toilet tank te girishe koi ase na, latrine laga etu tanki te girishe koi ase, septic tank te. To etu laga toh koile tai laga Tahan bosti manu khan pra he etu manu tu uthai kena muri kena tate pra uthai jua ase. Tahan eye witness khan pra koa tu de, tate pra muri kena uthaise. Aro same tai tu ki khan etu coffin khan ready kuribole eneka thik thaka samay te aro bi tai aro jinda back hoise koina etu laga fifth number te etu huni ase. Aro eneka hoi ja karne etia toh taikhan bosti manu khan, tate laga manu khan sob toh hoile tai ke ghin laga aro tai ke etia toh ghost mane Saitan eneka mati ase koi ase. Aro tai ke, tai toh hoile magic thaka manu ase, mane jadu manu ase koina bosti manu khan, tate la manu khan sob pra bi tai ke eneka sai ase koi ase. Etu karne tai toh bohibole bi bishi dikdar, thakibole bi bishi dikdar, eneka thakina toh finally tate laga manu khan, local manu khan pra tai ke tai laga life lobole karne koshish kurise koi ase. Tai ke morai dibo karne tai laga ghor te ahi kena jui khan cholai dise koi ase. Chola time te tai tate pra bi eneka muri kena eneka jui khan pra cholai kena dunga khan pra ghor chola tu dui bar, aro etu tu hoile last wala six time tai laga local manu khan pra ahi kena tai ke morai dibo karne jui cholai dise koi ase. Tate pra bi tai muri kena eneka thaka time te tate laga manu khan, kunba manu khan ahi kena aro he same tai ke modot kurina olaise koi ase. Olai kena etia tu tai bi murise koina same aro bi tai laga kahani khan tu hoile same same hi ase. Tai murise koina eneka bosti manu khan sob eneka thaka time te aro bi tai laga life tu aro bi choi bar wala eneka jinda hua laga etu testimony huni kena moi bi bishi shock khai ase. Etu karne moi apni khan ke etu share kura ase. Etu tu hoile ekjon manu pra, media ekjon pra hosa bi etu manu laga kahani tu hosa na misa ase koina tai jai kena search kuri kena tai real malik ke log pai kena aro tate la bosti manu khan ke log pai kena tai pra ena interview mane conversation jai kena thik pra bana laga video ekta thakise. Moi etu pa karne apni khan opor te eneka share kuri ase. To manu ek bar muri kena jinda hua tu huni thake, hoile bi three bar, six times muri kena jinda hua tu moi laga life te etu first time ase. Etu karne apni khan bi etu opor te apni khan la bhabna ki ase? Misa ase kobo na, nohole hosa ase kobo? Apni khan bi comment section te comments kuri sabi. Aro moi kobole mon jatu na, Isor laga purpose ekta tai logote thaki ase hola na, Isor pra kiba ekta toh tai ke kam kuribole mon jai ase hola na, etu karne tai ke iman bachai ase hola. To malik toh hoile iman bar muri jinda hua toh tai bi tai nijo ke asurit aro shock aro tate laga bosti manu khan sob bi tai ke etia toh ekdam asurit lagia laga. Tai ke dikhile bi polai jai aro tai ke bi eke logote bohibole nabisara laga, tai bi ghor bi alag te, tai ekla dukh pai kena survive kuria laga etu laga kahani etu aji eneka share kuri ase. Tai bishi bhal manu ase eneka koise de, manu logote biya laga nohole ki ki biya kam kura laga nai koise. Tai bishi bhal manu, ki lole tai etu laga bosti manu khan eye witness khan pra koa toh hoile tai toh bishi bhal manu ekta, gentle manu ekta ase eneka koi ase. Hoile bi manu pra tai ke bhoi laga ghin kura toh hoile tai muri kena uthi thaka pra tai ke manu bhoi lagia laga etu thakise koi ase. Etu karne aji laga video toh hoile apni khan ki lesson hikise apni khan koi sabi, hoile moi la hisab te toh hoile ketiaba toh koi ami khan laga life toh hoile eku galti nathakile bi manu pra galti feel kure, etu bi bishi thake. Etu laga manu laga bhabna pra manu ekta ke galti banai de aro tai laga life bi bishi dukh pa laga ami khan jani pai na. Etu karne tai laga opor te apni khan ki feel kuri ase aro ki bhabna kure comment section te napahori kena comments kuri sabi na, etu koi di ase. Aro video share kuribi. Thank you, God bless you. Aro notun video te log kuribo, etu koi di ase. Cho, bye bye.